Phumka ham jotonono tini haino hai sanjanano tui kok thaisa thani sanan bagai ma phaipiuga bidibu khlainai जों kaisa step manna phiuga sanjanano tui tamo himale sanjanano जों thanai 24 tarigo HIMS hospital o boti khlairimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagai yasakha haibano sanjana sori belai khaibari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abno follow khaimai ang tongkha ngai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo Dili mane hopung sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone phulibo ngai 24 tarigo boti khaimani yagolo ang to 26 tarik ang ge 26 tarigo agotola bag khaimani yagolo kahamkai borongni update dok bo asungnai malia karon ajago tongkha hangke bisingo phone ni tower bo mayang thango plus মানে যোগাযোগ মানে বিচ্ছিন্ন থাঙ্গতা আজাগাও মানে খবর রক আছে ডেলি খবর নাইমাই আং দङ ओमफ्राय मिया खाय काहामखाय कक सालाय मांखा वाइफाइ कानेक्शन रक बरक नाखना आरनि फोन कानेक्ट खालाय हिया को रसाय मांखा मिया हर ओमफ्राय kok khanai nai mani boni ama baboni kok je khana mani tei ngai mane belai khai borok kosto ong tonga ajaga o tongai nai ta bithirok to je rinane ri tongo je sari tongo haifano o je rogi bokhai belai khano sirik jak mane phan ga sirik kabui tongo banchilia ba tongmalia obahaikai obohongni jalano tuita ngai बिथिरि बसे हामलि आरब ओमफ्राय बरक तामो सागानो जापान ग्रासे तुन ताबो किसा नगल मा फाइलासे नाय माने हिमाया तामाया जुदि मुसासक पानो ओं थांगा हांकाय आबोटायबो बेजवा दा ओं नो ओंगिया आबोनो दिनै बेदनि बिसिंदे किसा क्लियर खालायरिसनो आं ओमफ्राय मबो हसंबो साइ दं फेउगा आरब दिल्ली से 20,000 room barasho nagrao ngatai bithi tongo tamo test khane hano ngab khajo rang extra mari grao ngai hisab khane mane bongni prai samoya 30,000 bo thango samoya 25,000 bo thango aba haitai ko mane kono ko room bara to ekdom mane 20,000 to tongo delhi no ngai miya emergency horano ang bongni bagai ticket khlai regra kha amato to agotolan phaigra situn hani karon kon khaina krikha askai sajago ta miya hor je video call khai je jong jogajog khaiga kok sanani bagai phung honni sanjane simi sorongau jino mane ogo hopung mayu tai ko prai 2টা 3টা 4টা rogo so thu nga je tongmani oba haimang ajaga ota ngai ek dui din to sung ko koik din to sung khobor nai malia ka hamkai o network ni bagai ngai mia khai ka hamkai saima laika ngai lukorok to mono khai rok jagai subakha sine tipra sarok mane joto pal milogo suba laika je pari sakborgo suba laika subaman bisingtei sungbo site tokha lukorok subaman bisingtei no tini ko bombe one borok bo treatment ni bagin thangjak already no bangalore bo thalaika bombe bo thalaika aban sikang bo bombe thalaika borok namo belekhai paipleya hambai maya pharo bono to hamne nam bagin site tokha sini lukorok to ngai abato tini borok phongni flight o bongna ticket khlaire rikha abato phaigra situ honai
tai kono buddhi sabnani moton kono kari jaka sungbo ba bini ama babu to kari ka kam khanya khaya bini beman no tui daily no ho pong sabong mat hulaya borok okay abo to bor tini phaigaris nai Agartala o 10 ni flight o kanai borok okay sarego 3 rok sokpayano airport o tini ni absungno update abo to borok phai tongo Agartala o এরপর বরক অন্য তাম ডিসাইড খাইনো নগ ফাইবা আবো বরং সাইমান সেনে তাকাবো হামবাই আসুন